Ассаламу Ӏалайкум. Оцу Бирмех лаьцна йолу цхьа тӀаьххьара хилла йолу цхьа пост, хӀокху цхьа видео, хӀокху Даймохк онлайн канал тӀера дӀа хӀунда яьккхина бохуш, хоьтту соьга накъосташа, цхьацца сообщенеш кхуьуьйтуш. Аса дӀа дукха нах, 6000 просмотр йолуш дика дӀа ма йолаеллера, тӀаккха дукха нах чӀогӀа нийса ю бохуш, баркаллаш бохура, но уьш бохуш берш в основном гӀазкхий, кхин къаьмнаш дара. Нохчий бара, бакъдерг дийцича, шорта бан. Цхьа кхо нохчичо иштта бехк-бехкара-кх соьгара. Ас цигахь дуьйцучу хенахь, иштта, муьлш бу уьш, калмыкаш первый тӀом болчу хенахь вайна шорта гуманитарная помощь яхь гӀерташ, тӀаман новкъарло ян гӀерташ цхьа хӀумаш лелийна цара. Иштта вай къоман иштта цхьа вошалла дан гӀерташ лелла уьш, аьлла. Иштта олучу хенахь там наши братья, короче, помогли во время войны, помогали, аьлла, иштта аьллера. Сайн дагахь тӀом болчу хенахь шайн ма-хуьллу гӀо деш баьхкина уьш аьлла, иштта аьлла дара, да. ТӀаккха цхьацца накъосташа соьгара бехк-баьккхина, уьш калмыкаш а бу, шайн буддисташ а бу аьлла. Бакъдерг дийцича, уьш язычникаш хиларе, оцунна ойла ца йинера ас. Цундела оцу тӀехь сан гӀалат даьлла, соьга и аьллачарна а, нийса кхетам беллачарна а, и внимание обратить йинчарна а Дела реза хуьлда, и гӀалат суна гайтинчарна а. Цундела дӀаяьккхина ю-кх аса видео. ТӀаккха ша нийса долчу хенахь нийса хила деза, нийса доцучу хенахь, шегара гӀалат даьллачу хенахь гӀалат даьлла аьлла признать дан деза. Оцунна тӀехь соьгара гӀалат даьлла, буддизм и религия яц, и шайн цхьа философский учение эр ду-кх вай, иштта ю. Ну, в мире признанным ю и, в мире религия считаться деш ю иза, бакъдерг дийцича. Но вайна яц-кх и, иза яц, я важа яц. ХӀунда аьлча бусалба дин бен цхьа цара мел религеш ю бахахь нийса а дац. Дала мукъ лахь, хенан заманца бусалба дин тӀе а богӀур бу уьш шаберш. Иштта хӀума ду-кх. Цундела дӀаяьккхинера аса видео. ТӀаккха кхидӀа, Дала мукъ лахь, иццехь тахана делахь, кхана делахь, кхин цхьа видео записать йо хьожур ву, хӀунда аьлча кхин а цхьа керла хӀумаш ду цигахь уже гучудуьйлуш, уже политический ситуацеш интересный ю цигахь. Кхин цхьа видео записать йийр ю вай. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ала лаьара суна. ХьастагӀа цкъа и прямой эфир йинера ас хӀокху канал тӀехь, Даймохк онлайн тӀехь. И суна и хӀинца бен гина а дацара, и эфир иштта нормально ялой, нах эфире болуш, иштта цхьа интересный вопрос задавать деш, хӀора дийнахь яхьара аьлла дӀадуьллеллера, йийр ю аьлла уже барт а бинера ас, шолгӀачу Ӏуьйранна как раз и бой Макгрегора, Мейвезера яра. И сайн хьалагӀаьттича, сайн кхин башха цунна и ситуаци хаа а ца хууш, и прямой эфирехь и бой гайта хьажа со аьлла, и прямой эфир включить йинера ас. Оцу сайн и интернет хӀума дика йовш болу накъосташ, ас и дина аьлча, вообще цецбевллера, дика лартӀахь вац хьо, и мегаш ма дац иштта хӀума аьлла. В общем, цара яхьа а яхьна, и видео оба заблокировать йи сан оцу канал тӀехь, и прямой эфираш я варианта видеош, прямой эфираш я оцу канал тӀехь, даже и сан ша функция заблокировать йина сан, через несколько месяцев йо дӀахийца мега и. ТӀаккха и нагахь санна прямой эфираш лууш хилахь, вай нахана цхьа интерес хилахь, Дала мукъ лахь, яхьана ас кхин цхьа канал хьайоьллур ю параллельно. ТӀаккха хӀокху тӀехь яцахь, цу тӀехь прямой эфир я аьтту хир бу-кх. Может быть, там в прямом эфире цхьадолу хӀуманна тӀехь вопрос решить дан, может, цхьацца хӀуманна тӀехь гӀо дан аьтту хила мега. Дала аьтту бойла массара. Дела реза хуьлда, соьгара шорта гӀалаташ дийла кхерам бу шуна, вер а ду, массо а адамера долуш ду уьш. Цундела ас аьлларг я цхьа динарг нийса ца хетахь соьга, ала хаа, хаийта чӀогӀа дехар ду шуьга. Со массо а санна живой адам ду шуна. Я кхин нахал хьекъал даьлла лелаш вац, я нахал кхин сов хӀума хууш лелаш, я гӀуллакхаш хьалдойла лелаш вац, Дала мукъ лахь. Массо а верг со а ву-кх. Дала аьтту бойла шун массеран.